Iye ma miẹn emwi rhọkpa. Iye gha zẹ esu, I gha zẹ esu social media na. I ma miẹn emwi rhọkpa. Iran vbe rẹn, efa ne ọ la ye egbe na. Efa na mu tie. So pampers wẹ yọ, wẹ ya gu mẹ, wẹ ya tie ẹbọ ne mẹ, wẹ ya ye pampers, wẹ ya tie ẹbọ ne mẹ. Vbe Joy, vbene u ture tu lele, vbene u ture tu lele, vbene u ture tu lele, vbene u ture waka. Ye Joy waka. Agbuẹkpa Ye Joy. Ye Joy wa ho owa. Ogun khian gbe Ye Joy. Wẹ emwi ne ọ sẹ ne ogun khian na gbe uẹ. Edede ọ khian gbe uẹ, mudia ne u gu mwẹ gu uẹ guan, wa bẹghe wa bo huan, iran wa gbe, iran wa agbọmọguan ẹbọ gbe. Lare o Ye Joy, lare, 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 erha tota, wa bẹghe wa bo huan, do ni sa ye gu ya tota re, pampers, gbe pampers ne a Ye Joy. Ye Joy, are you with your pampers? Answer, wẹ rere answer vbe answer, Osanobua bi yua, wẹ face wẹ ni ghẹ, emwi a tie ẹgbẹ nẹ ghẹ, bleaching gbẹ nẹ. Ya samu vbe ọkpa yọ wa, ọ, esagiẹn ma na ladian wẹ ghẹ mọ gbu ọbi. Ye Joy, wẹ ne u tota, de pampers a gu ya tota. And a gua bẹghe wa bo huan. Sit down and listen to me. Ye Joy, ẹ i so ya zọ da egbe, ọ ma ghi zọ ghẹrẹ nọ gbe. Eri wa ye vbe do cyberspace na. Emwi kherhe Atiti wa vbe tama wẹ na nẹ, wa so gege wẹ vbe egbe. Egbe gege wẹ gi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 . Alaluwe, Alaluwe, ọdafẹn mẹ Laluwe wẹ dẹ wẹ nọ, ọni wẹ te vbe la gbe la le gbe wẹ ni, wẹ na gbe pampers yi. Awo. Mẹ wẹ pampers. Ọdafẹn mẹ Laluwe pampers. Alanuwe, Alanuwe, Alanuwe ne u tie ọdafẹn mwẹ, ọdafẹn mwẹ lala, ọ lalu uwẹ a. Uwẹ te ọmwa do tama uwẹ ọsẹ na ta. Atiti ọ vbe do ta ọnọna, ọmwa vbe khama Atiti, Atiti na vbe do tama ima, ima na vbe do ta. Wẹ ta na. Uwẹ oghi mẹ, oghian mwẹ ghẹ imẹ, wẹ oghian mwẹ biẹ ne ikpia. Ye Joy ne u sun wu, a wẹ sẹ ọghe imẹ biẹ ne ikpia. Ye Joy, ne ivbabọ la wẹ gbe vbe agbọn na ne u rre na. Ne ivbabọ la wẹ gbe Ye Joy ne u ho hua. Ne u ye uhunmwu ebiẹ khu ẹrinmwi. Ye Joy, mẹ si rre uwu ebiẹ ne ikpia eha. Four children, three papa. Mẹ si rre uwu ebiẹ ne ikpia eha, Ye Joy. A wẹ ọmọ ne u biẹ ye eko, wẹ ne u do defend ẹre. Ọni ma gu ẹre guan ye. Ye Joy, ne u sun uhunmwu vbe agbọn, ne u ye uhunmwu ebiẹ khu ẹrinmwi. Ye Joy, because e language nọkpa họn. Ọ gha wan vbe ọmwa ne ọ de responsible a gu guan ba, ye ko a ta language ọnii. Ẹbọ na kpa wẹ wa họn, ẹ i khian vbe tie nuẹn. I ma te dey used to ẹbọ, but rhunmwuda uwẹ na, mẹ gha tie ne uwẹ. Ne u sun uhunmwu Ye Joy, ne u ye uhunmwu ebiẹ khu ẹrinmwi. Ọ wẹ irẹn wu a. Ye Joy, ne u ye obọ wẹ te eke na khian hẹ wẹ ye eke ni din, ne u ye obọ wẹ fi din wẹ na, a mu wẹ yi Ye Joy. Mẹ si rre uwu ebiẹ ne three papa, three papa ne uwẹ tie oghi mẹ ghẹ imẹ. Ye Joy, ọdafẹn mẹ ye vbe lalu uwẹ dẹ wẹ ne Atiti wẹ irẹn miẹn wẹ gbe pampers yi. Ne ẹbọ a ya gbe mwẹ ogbe ne ọ tae. Ẹ Ye Joy, Alanuwe, Alanuwe wẹ ta since more than 3 years. Ọ i lalu uwẹ dẹ. An irresponsible woman. Useless woman to the core. Ẹ wu obi ọmwa, u wu rhie wa a tie ẹbọ. Uwa vbe sẹ evba ne odẹ, uwa to, uwa wẹ ẹbọ ne u khakha miẹn wẹ, okhuo na ni tie ẹbọ ne three papa, three, four papa, 100 papa. Ọ gele vbe biẹ ne 100 papa vbene u gele tie oghian mwẹ ra ghẹ imẹ Ye Joy. U ka ke evba ni tie ẹbọ. Ọdafẹn mẹ vbe lalu uwẹ odẹ, da, ọbọ ni gha vbe ne uwẹ a lalu uwa tie ẹbọ na biẹ ọmwẹ ni. Ọ si rre uwẹ lalu uwẹ a, uwẹ ọmwa khama wẹ. Ne iran vbe do ta na ne ima vbe a kpe vbe ne odẹ. Ọmwa vbe kpẹ, ima na vbe kpẹ. Ẹ Ye Joy ne u sun uhunmwu vbe agbọn. Ye Joy. Ne iran wẹ iran sẹ tie ne odẹ, Faith Abudu. Hello. Wẹ tie tie. Eli Abudu. Eli, ne u li yua. Eli ne ọ wa. Eli ne ọ wa. Eli ne ọ ye uhunmwu ebiẹ khu ẹrinmwi. Eli ne ọ wa, ne ọ ye obọ gidi na khian mu ẹre yi. Eli, ne u sun uhunmwu ne ẹmwẹ mwẹ gbuẹ vbe social media na. Kene wa la social media, vbe social media, ma wẹ ne gbe ọkhẹ hiuẹ, hiuẹ, ọkhẹ. Ẹtin wa gualọ mẹ, u na gualọ, u na gualọ ọdafẹn mwẹ khian ne ọ te do, u na ye, wa ko ladian vbe video camera, wa ta tie, Frankie, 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 emwi ya ye na. U ghi zẹ tie vberriọ, ọ ma ghi zẹ ye wẹ, ọ ghi block generation wẹ, block destiny wẹ nẹ. U ma wẹ egbe ghi egbe ghi ọkhọ ever since ni, vbe abọ la wẹ egbe. Ẹi so vbe azọ da egbe, a ghi te kherhe ma wẹ ne wa wu egbe balọ wẹ pẹpẹpẹpẹpẹ. Eh? U gha gbe igbe agia vbe Eko, u gha gbe igbe agia vbe Abuja. You go explain tire, no evidence. You go explain. Wẹ gha ghi zẹ yan yan o, dọmọ na who your face help, Iye Joy. Aro ne u yẹn Iye Joy, dọmọ no help. Who dey fear you? Iye Joy, wẹ ọmwa mu ohun, gha ni, wẹ gha ni. Ọ ma mu wan wẹ, my guy. A wa bẹ you are. Ọ yẹn rhie odọ ọbo. Ya kpe nene, ya kpe ọdiọn na vbe ẹguabu. Ya kpe, ẹ na ke miẹn ọbo. Ọbo ni ọ sun. A wa bẹ you, wa gbe ọbo ni kpae. Wa sun wu, wa wẹ ku lala ka, wa bu lala, wa ya guọ wa. Wa o wa. Wa na ma ni gbe. So, emwi ba lu wẹ gbe vbe nana. Wẹ ta ye ma gba gbe ever since. U ma wẹ lọghọ. Ẹwobi, ẹwe ne ọ lọmwa rre. Ohuan, ewu Mary J. Mẹ, okobo na miẹn vbe okhuo. Mama ne ọ gbe pampers. U te vbe fi ikebe ma titi vbe ole step, ikọ na te wẹ mu ikebe dae. U ma gha bẹghe pampers. And ẹwu ne u vbe yọ vbe ẹdẹrriọ sẹ vbe, I bẹghe ẹwu ni, ẹwu ọmọmọ na, ọmọmọ ne odẹ ujọ. Ne ọ ya ye is, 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 is. U na ye S. Ọni S ọ yọ. Ọ na ye S. Yes, girlfriend. Ọ na ye S. U na ye S, ọ na te wo fi ikebe ma titi. O wa te wẹ na le step na, ọ na te wẹ ne vbe sa ẹfua. Titi ne wa bẹghe pampers. Eh? Asi wẹ na ye bọ, asi wẹ na ye bọ ya gu iwe. Eh? Avbe ma sọ, da titi khae. Ne ẹbọ ya gbe mwẹ gbe ne ọ ta. See me see pampers. You understand? See me see pampers. Ọni wẹ egbe na ni sunu nia. Ọ te wẹ, ọ te a wẹ vbe a te ye jọ ghẹ. Ye gie. See, I be like flog. Eh. Ọ vbe na piẹki oghodo. Ah, wo mẹ. Ọ na ye top je ya, je face wẹ ya. Wọ́n jọgọ mẹ gu mẹ viọ obọ na ghere. A gba bẹ yo, a vbe agbọn wẹ rre dọ obọ. Ọbọ. A mu ẹbọ. Ivba bọ la obọ ni egbe. Gẹ wa dan, gẹ wa dan. Iye Joy, you go explain tire. No evidence. You never see anything. Wa sun wu. We guys explain. Iyo. We wa si yo. Ya gbe mi wa wa. Iyo. Igbe gele ya gbe le ko. Oko mẹ nu wa. Oko mẹ. Ọni oko mẹ part 1 and 2. Oko mẹ. Ọ ghi ra rrie ebe police station, police na da ẹre. 5000 euro ni. Jesu mwẹ. Oko mwẹ. Hello. Ega ni a gele rhie 5000 euro mẹ. Okay. Atiti, u miẹn ne a ru wẹ. Oko mwẹ. U miẹn ne a ru wẹ. Oh, eko vẹrẹ. So, egbe rọ ni sunu. Tẹmwẹ na ma wẹ, gbegbe a nọ ta sẹ. Gbegbe ya nọ ta sẹ, gbegbe eni a ru wa e. Wa ma rẹn ne uwa fi obọ yi na. Oko mwẹ. Eni a ru wa e. Wa rẹn ne uwa ka do kere na wan wa. This time around, ne a viọ ọda wa nia. Uwu emwi rhọkpa. Ne a viọ ọda wa. Ugbisan ne kunu. Udishi. Oko mwẹ. Wa rhie ọkhọ ẹ. Ogun ọghe bu ẹ. Wa ya esi mẹ gbe. Ẹ fọ sẹ vbe ya wọ sia. Ohan ma mu ẹni mo wa ba mọ oge. Ẹ na ma sunu. Wa rhie awẹ yọ. Wa rhie ọkhọ ẹ. Police station na da yi. Una wo do unu rhie lawyer, ma rhie lawyer. Ẹ ma ta. Ejọ na gbe 2 months wu igha. Jesu mwẹ. Oko mwẹ. uwa. Eba mẹ a viọ ọda wa. Eba mẹ a wa viọ ọda wa. Wẹ do te ne ya sunu. Uwa ke to oghe. Ọna wa ya kpọ e. Wa gbe o. Ọvbokhan ọmwa ne ọ gbọ wa wa. Okpia ne ọ biẹ na. Ani mẹ. Epa Idahosa. Ani polisi mu mẹ. Oh, God. Wa gbe o. Ọ wẹ balẹ yẹ, ọ wẹ, ọ wẹ kẹ yẹ, ọ wẹ. Ẹ wẹ, wẹ. Ya wa gbe, wa ti wa gbe. Ibaba la wa pe. Agbọn gele wa rhie gin uwa. Wẹ na gun ma rhie gin. Ọ gele wa rhie. Wẹ na gun ma rhie gin, wọ iso na. Adekama ni gha su wa, but ya, i video na pẹkẹ, i gha rhie video, i gha rhie, a rhie, a rhie. Ọ gha mu rhie, a rhie uwe. Wẹ ni wa ta le video na. Ọ na wẹ video yi uwe na, u sun uwe ye jẹ. I gha ya kpẹ la wẹ bọ. Awẹ bọ kẹrẹ gbe wẹ na ya kpẹ. Ya kpẹ, o so bọ. Na ke mọ bọ gua la lu, ọ ma su wẹ. Uwe wọn wa gbin. Ni na ya mu rẹ na, wọ mẹ miẹn, mi jẹ wa khian miẹn. Ya mu ẹre ma rre ma sẹ. Wa ya wẹ jọ. Wẹ na tie mu na rria. Wẹ de grace ẹ ku la la, a wo ku ba. Ẹ ma ta. Ya fẹ kua sule, ima yo ni wa. Ipa si kana na. Iye mu ye yo wa. Iye me. Because na ipa mu yo wa. Ẹ ma ta. Iye jo ga ipa mu ari wa. Iye rẹ to wa ru mu ipa o. Iye rẹ mi. Na gu ipa mu gu. Ije market. Ọsùn. Iye rẹ me wa ru wa e. Ọni mẹ. Ọni ya mu container yo wa. Hey. You go explain that, you no evidence. Na internet yo wa na, for example, na ma internet yo wa na. You understand? Na ma wa na yo wa do ki mi wa go. Yes, sir. Yeah, yeah, boss, you joy. Ẹ wa sunu. Then, and epa agha ni bọ, mu yẹrẹ ne mu gẹ ọda. Ẹhẹn, for example, you understand? So what, like, mu yẹrẹ epa, o mu gẹ iye jọ. O la mẹ iye jọ wa bẹ mẹ epa wẹ. O ko mẹ nu wa. O dẹ di. Left winger. Alaluwe. Na bọ fẹkulele uwe fẹkulele ko mu khian. Iye Kevin ẹgbo gbe na. Uwa, uwa ma e, a khian miẹn unu wa. A miẹn unu wẹ wo wa. Uwa khian miẹn wo ghe. Eke. I mẹ ready kọ wa na. Ya iso yi na. Wa ka le video na. Ọ sẹ na kpẹ na. I khian rhie arria wẹ bọ. Ọ ni wa ta video, ọ na gele ẹ wa ta. Ya iso yi na ye jọ ẹ. Ya gbe vbe iyuẹ yan. Keko gbere, vbene a gbere, ọ ma ya gbe pampers. Ẹ ma ta. Lagos. Wọ́n ma ya wọ́n wa wọ́n wa. I'm telling you, ya de Yoruba. Bẹ́ẹ̀ ni, káàárọ̀. Ẹ ma ta. Káàárọ̀, kúṣẹ́ o. Báwo ni? Ẹdo, share the video for me. Nana, ya. Assalamu alaikum. Àti ti gbẹgbẹ, gbẹgbẹ, gbẹgbẹ. Àti ti gbẹ, ọgbẹgbẹ. Ẹhẹn. Okay, no, bros. No one wey we like. Ade ko kọra for supermarket. Kamu lala no mu ko kọri. Ama o. Ẹlẹya ne uwa ta, my brother. Ẹ tu wẹ ma o, but ẹlẹya ne uwa ta. Truth. It's truth. Oh, you were. Okay. No, but na le ka ni ya. Ugbẹn ya nọ ta oghe ru wẹ. No single lie. A vba egbe. Iye jẹ, iwe no single lie. U ka ti gbe vbe live video a. Iye jẹ, wẹ ka ti gbe live video na wa bi ju wa gbọn. Ugbẹn ma ta nọ. Wẹ, Iye jẹ, na wa bẹrẹ wa bi ju wa gbọn, wa bọ la yu egbe, wa bọ la la egbe, wa bọ la la sun wẹrẹ wẹrẹ. U ka ti gbe live video. Iye jẹ. Iba bọ la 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 egbe na wa bu la la wa gbọn. Ọbo nọ nẹ hu. Ọbo nọ rre ibiẹ wi. Pure truth. Hey. Wa wẹ a sun wu. Wa wo la la na wo wa. You understand? No, they pass. Everybody get pass. But the pass of this evil woman, it is very, very demonic. Era ifo, igwa ifo. All this woman, yes, there. Wa wa ria e. Ẹgbẹ wọ ifo, wa sun. Wọ ria e. Baba, ọ la wẹ. Ah, wọ ria e. Nu, na sun ga wẹ, nu wẹ na ya gbe, nu na jọ ke beli. U ma do tọ wọ, wọ ria ba wẹ. E wọ sun wọ tẹ wẹ, gbogbo ọkọ ẹ. Abu miẹn wọ ọgọ bọ fian. Wọ bọ fian kule lu wa. The pain is real. The pain is deep. The pain is deep. Ẹ wa na miẹn unu wa do guan gbu ẹ. Ugbẹn ma ta nọ. Ọla. Ẹbọ na. I khian kpe video, I khian kpe vbe awẹ ẹbọ. Iye ta ive. After we always agree. Wẹ ta, ẹ ta wẹ sọ. Wẹ ka bọ ni baba su. Ẹ ta wẹ sọ, ẹ la lu wẹ. Iye Kevin Egbogbe. Ẹ ta wẹ sọ. Wa mudia kẹ mwẹ. Wa mudia kẹ mwẹ. Wa gha, enu wa ma miẹn, wa miẹn ẹbọ na. Dọghe iye Kevin Egbogbe ya rhie mama ivbi dian. Ne Egbogbe ya rhie mama ivbi asu. Okay. Okay, open your mouth, let me give you some mama. Ẹ ka ne fa na, ọmọ, ọzuọn ẹ, ọzuọn gbe. Ijo ẹzuọn gbe. Wa rhie ọkhọ ẹ. Mẹ ma wẹ mẹ a le porridge a. Ne uwa rhie na gbọn. Wa miẹn ẹbọ kọkọ miẹn ẹbọ. Una black. Una be alert for 2 weeks. Una Wa rhie ọkhọ ẹ. Iye wẹ. Wa gha viẹ. Alalue. Edede wẹ mu yan, ma mu sẹ evba mẹ. Egbe gbe ga e. Egbe na mu yẹn mu egbe fo na. Ele egbe gbe na. Ba lu egbe fo. Ọ ma mu sẹ evba mẹ. Uwọ rhie. Ena uwẹ ma sẹ wẹ to so sẹ ina. Uwẹ ma ta gele wa, gele wa sunu. Iye, e gha rre evba, abi? I wa rre evba. Ẹ da wẹ sọ ẹ. Confirm. Ẹ na ma sunu. Wa i wa tota, wa tota, wa wa to oghe. I ka mu wa wẹ ne uwa ru na wa i ru sẹ. Ne uwa ru na wa i ru sẹ. Confirm. I khian kpe video, I khian kpe vbe awẹ ẹbọ. Wẹ ya kpe, a kha Osanobua. Awẹ ẹbọ kiri. Wẹ mu arẹ. Mu arẹ kha Osanobua, ya kpe kha Osanobua. Wa sun. Wa wa ria e. Wa ria e. Ghe, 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 wẹ ji ẹ. Wa ria e. Nu wẹ bi ọmọ, wa mu ẹla jẹ, u ya bẹghe da mi bẹghe. Àwọn ọmọ ẹnu bẹ̀rẹ̀ tó rẹ̀. Wa miẹn vbe oghe. Wa ria e. Alalue. Because emwa na wa lali aro ya ta ẹ. Okay, ọmọ na wẹ vbe do, ọmọ na wẹ biẹ ye kọ, no tell me ma. Wa na mẹ mọ nu mu rre. Ọmọ na wẹ biẹ ye kọ ye jọ, vbe do ha mi ma o. Ẹ i mọ sẹ ni igho nọ ma. A sẹ na wẹ ẹbọ khian, ẹbọ khian gbu wẹ. You don dey explain o. Vbene ẹbọ khian gbu wẹ, erriọ khian gba Alalue. Wa wa ta emwi ne uwa ma sẹ, emwi ne ọ ma sunu. No evidence. Wa wa ta nọ. Adere uwa ya rrie oja yọ. Ne ugbẹ Alalue. No. Uwa ba wọn kele ra de wa wọn. Ya ghe wẹ. Aba wọ ghe. Ugbẹ gele sunu. Wa wẹ sọ ẹ, wẹ u rre evba. Sẹ na wọn sunu. Ugbẹghe ọtobọ ẹjọ je gbe nian. Ọwọ ọmọ ne ọ wu wẹ la ni ọwe. Ọ do ta. Eh? So you believe on it. Na you believe on wẹ. Ah, wa bẹ you are. Ẹhẹn. Ka ọ je ja, ọ je, ọ je, ọ je zuru. Every man dey be so kele. You bastard o. Aneri mẹ. Ọ ghi wẹ, wẹ mudia. I gha izẹ lọghọ wẹ titi. Uwẹ rhọkpa. Ọmọ na tọ wẹ ma wẹ, wẹ gbe a na ọta sẹ. A wa ro na wẹ. Ya na ọta sẹ, wa wọ ha ẹ. Secret no matter what. I expose ẹ. The video na. Never expected it. Never expected it. It was so surprising. Mẹ ghi ye de ide guan jọ. You never expected it. Ye be bastard. Of the bastard. No make na gu mi kpe. Ya se ba. Guan yọ, guan yọ, guan yọ. Ya wa fiẹn, ya fiẹn. Ya wa fiẹn, the better. Because ya when you don't guan yọ nia, because me ya guan yọ si nia. Ọ mẹ vbe nọ ye. Ah, ọ mẹ vbe nọ ye. Una ya wa fiẹn, ya record ẹ. Ah, wa bẹ you are. Almost 3 years, my three father. We no be the beer. Ìwà bọ̀ ọ́ là wà gbé. Wà á fi ẹ, wà bọ̀ ọ́ là wà gbé. Juliet Agbota ẹ sẹ emwa na nene. Ọ sẹ emwa nene, Juliet Agbota ya wẹ. Wa miẹn vbe ọghe ne ọ khọkhọ miẹn, ẹ ma miẹn unu wẹ. Uwa sun. Okay, amen. Ivba bọ fi ẹkun lele uwa. Juliet Agbota, three papa, three papa, we na be kian. Ije. Ọghe Juliet vbe ma sẹ uwẹ nian. Ọma, a ma gbe. A ma gbe. A ma gbe. Okay o. Dọghe ma ẹrẹ. Eko wẹ gha gba ashawo. Eko. Ọni mẹ. Gha mu wẹ, otu lala gha mu wẹ. Eko. Wẹ ghi ke eko kpọ, u mu guan rrie owa. Ẹ wẹ ya ma ro lala. Ọ ghi fa. Iran ghi deport iran ne ọ na lẹ a dis. Fa la wo ni na gbe na. Owa ne wẹ na mu wan mu. Una sa wa ni. Uwẹ ne wẹ wẹ ne u mu khian. Ẹ ma ta. Your history. Usa wa ni ne. The history. Major. Una lẹ gbe kpa, una gu lala, una gbọ ọkhọn. Vbene a guan na jọ ọmwa ne ọ gbọ ọmwa wa. Iyẹn okhuo wa. Ẹmwẹ okhuo vbene a guan na. Kene da gbọn rre. Oh. U gha rre te wa ru, na suẹn rre iwe. Ẹ ma ta. Na suẹn rre ikia o. Ẹdẹ wẹ wẹ manage. Okhuo. Atiti. Baba, ọ fi ẹkun lele uwẹ. Ma uwẹ. Uwẹ ye wẹ ne ọ wa. Mẹ ma mu ẹwa ru mu dẹdẹ rẹ dẹ mẹ a la wẹ bo. Evila, evila. Wa, wa miẹn oghe. Evila, evila. Baba, ọ fi ẹkun lele uwa. Mẹ ma mu ẹwa ru mu dẹ. E flight, e flight mu khian. Ẹ mẹ ta. E flight, e flight. E flight, e flight wẹ gha la. Wa miẹn wẹ, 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 e flight, e flight. Wa sun. E flight, e flight, e flight. Ogun no biẹlẹ, ejọ no gbọ, ẹ ke police mu wa wu marriage. Ọna ye police mu mẹ. Wẹ wẹ, ejọ. Oh, go, go, go. The pain is real. Oh, ya, Atiti, oh, baba, ọ fi ẹkun lele uwẹ, baba, ọ fi ẹkun lele uwẹ na. Wa miẹn ẹmwẹ oghe ne ọ khọkhọ miẹn vbe ru. Evba ne uwa ma ya khian miẹn vbe unu uwa. Evba ne uwa ma a khian miẹn vbe unu uwa. E dey enter your body woto woto. Ubẹghe, emwi hia ne uwa ta sin na. Oghe, oghe. Eya. Oghe rọ. It's all truth. I ghi a mu ẹbọ gbe, I wẹ te a rhie cassette ni a rhie, a rhie wẹ. Wẹ ma ni wẹ dia, wẹ ta rẹ sin ma họn nẹ. Ah, why you dey repeat am? Madam, no dey repeat am again. We don hear. Make you rest. We dey wait for the juju. I ghi a mu ẹbọ, I ghi a mu. Madam, you rest now. You talk on that thing. Isalali wẹ, ẹmwata gele ne ọ wa ru iye sọ ẹ. Àwọn sọ ẹ. Iye ka ẹmwẹ na nẹ. Ọgbọ ni mẹ ne ti nọ wẹ, ọba lọ wẹ. Uwa gbe o. Sister, àwọn sọ ẹ o. Ah. Uwa, uwa ma khian miẹn unu uwa. Enu uwa, uwa lẹ si uwa, uwa ma do ava wa. Enu uwa, uwa lẹ si uwa, uwa ma do ava wa. Otalọgbe. Wa mu dia khẹ mwẹ. I khian kpọ ti, I khian kpẹ vbe awẹ ẹbọ. I khian kpẹ vbe awẹ ẹbọ. Eno na nu ta na, ọ na gele a ẹmwata. Ekhue gie ni wo live video. Ẹbọ ni ọ khian bu yin ma ye wẹ. Mẹ a ye kue ya gbigbi agia. Evba ne ulala na miẹn, ọ na mu khun gi mẹ. Ayi ye mẹ. U khian ya ore ya. Aba fi ẹkun lele uwa, aba fi ẹkun lele uwa, wa ma ya owa, owa, owa. Mẹ de ne uwa ne uwa dele de. Ya ma wẹ yọ. Ya ma kẹ. Ya ma kẹ. Mẹ gha deport ọmwa ni Italy. I khian mu ẹbọ bu ẹ yọ. Mẹ na rhie ọmwa ye gha ni Italy. I khian mu ẹbọ bu ẹ yọ. Bẹ mi yọ kpa. Wẹ ya tie ẹbọ yọ, ẹrukha e. I mẹ ya tie ẹbọ yọ. Ya tie ẹbọ yọ. Bẹ gha gbọn wẹ. E period o, a gbọn pass o. O tie ẹbọ pass. Ọma dibọ ke pass o. Ẹ mẹ nọ ghe pass ye. Wa ya tie ẹbọ, ka mọ bo wẹ du vbe gbe pass. Mẹ kere wa zighi ọkpa, ẹnu do a zighi uwu gha. Wa re kere bo ye, ẹ ye pass ya kere. Oge ya yi. O si ẹwẹ ni a control wẹ, mama, ẹ pass. Ọ tie ẹjọ na ni igho ni mẹ. Ya wẹ bọ gbuẹ yọ. Ọma dibọ ke pampers o. Mẹ gha wẹ wa ru wẹ ma, a mẹ egbe ti mẹ ya mọ wa ru mọ wẹ, Idahosa wẹ ta na. I khian wẹ bọ gbuẹ yọ. Idahosa biẹ na, bẹ Idahosa biẹ na. Wẹ fi obọ yi. Question mark. Emwi ya ne u kere vbe video na. Ọ gha gele ẹmwata, I ya mu ẹbọ gbuẹ yọ. Ọ gele ẹmwata, ọ gha mu ẹbọ gbuẹ yọ. Ere wa ta sẹ, ọ gele ẹmwata, ọ gele ẹmwata. Ri eta sin. Ẹmwata, ẹmwata, ẹmwata. Ma te wo ghe nọ. Ọ ghe avbe mu ẹbọ gbuẹ na ẹmwata. Vẹghe. Ọ gha ẹmwata, ọ gha mu ẹbọ gbuẹ yọ. Vẹghe ọ fi emwi ya werriẹ ne ẹmwa na na. Ma understand the woman now. Wa gele ẹmwata, ya mu ẹbọ gbuẹ yọ. Na happy new week o. Ye je. Enter new week. Okay, de wọn wa. Na this week. Okay, finish it then. They change time o. Wẹ ya gin ọdọ na sẹ. Ọ ma te ana sẹ gbe fo. You know, wa jọ yọ. Iye je ko, wo ko ye kuẹ. Face ye baba. Jesus, very dirty woman. Saga ma, wa do si amẹ. Your face is too dirty o. Avbe imian titi na titi vbe ye. Your face is too dirty. Avbe ya imian titi na titi vbe ye vbe libisa mẹ yi. Titi awa saga le woman awa. Ejo, you fail environment. Don fail environment o. Ejo. Titi awa saga le woman. Jesus. No know say the saga titi na ka bọ la egbe, because ẹ ma titi miẹn egbe nẹ face to face. Ọ gele, a titi gele gbe. Pẹpẹ dẹ ya te avbe ya wo vbe ẹghẹ ni, ọ na wẹ ne ya pẹpẹ order fun mwẹ. Titi na tie, see where I dey, I dey with my mama. I dey with my mama. Titi ma ya wẹ pampers ọgba. I dey with my mama wey dey wear pampers. Yo. A titi gbe woman na gbe. Ọgbẹ egbe, saga na gele la egbe. The beating was too much. Ah, ani a wa viẹ vbe owa. Ah. Ọ wẹ ghi ma o. Jesus. Lakpọ, wẹ gbe kpo video ni, kpo video ni, video is too interesting. Gbe gha yan. Obọ da, obọ da. Isọkẹn, wa na biọ. Isọkẹn wa na gbe. Isọkẹn wa na gbe. Eko, Lagos, ọmọ Lagos, obodo ọmọ. Ogun ọ khian gbuẹ. Alaluwe. Kugbe. Kevbe de ẹmwẹ ne u mu ye owa. Kevbe wa tie okobo na. I khian mu ẹbọ gbe uwa. Wẹ iran ka ta ẹmwẹ na ma wẹ nẹ. Kevbe ọ ta ẹmwẹ na ma wẹ, ọ gha gele ẹmwata. I dele uwa hia. I wa dele uwa hia. Ogun ọ khian gbuẹ. Wa miẹn ẹmwẹ ọghe ne ọ khọkhọ miẹn vbe urhu evba, ọ la uwa egbe. I dele uwa hia. Evba wa ma khian miẹn vbe unu uwa. Wa sun uwu. Sorry. Iyo. Iyo, I gha gbe vbe iyuẹ ọmwa. Igiẹgiẹ mẹ ya gbe vbe Eko. Ọkọ mwẹ ne uwa. Yeah, well, I like the way Mama Joy dey cry. Iye ọ viẹ saga. Mẹ na wẹ na deport ẹre. Ọ sun uwu ye jọ. Eli, Eli Abudu, abi? Ọkọ mwẹ. Eli Abudu. Eli Abudu. Eli Abudu. Eli. Eli Abudu wa sun. Akugbe kia. U gha rrie ọkhọe. Ẹdẹ ni a gele rhie 5000 euro mẹ. Igho rhie nuẹn. Atiti. Ọ dẹ rhie. Igho rhie nuẹn, oyi gbo vbe agbo. Oyi gbo ye. U khian hi. Ẹmwẹ ne uwa ta ẹmwẹ na ma wẹ, wẹ gbe ya nọ ta sẹ. Wẹ gbe ya nọ ta sẹ, wẹ rriọ, eni a ru uwa re. Wa ma rẹn ne uwa re fi obọ yi na. Eni a ru uwa re. Wa rẹn ne uwa ka do kere na wan uwa. This time around, ne a viọ ọta wa nian. Ne a viọ ọta wa. Ọpọlọ lu viọ na. Wẹ si. Ọmọ agbo agualọ. Wẹ ye viọ na, ikpe na ya dọjẹ. Wa ya esi mẹ gbe. Ẹ fọ sẹ vbe ya wọ sia. Ọha ma mu ẹmwẹ wa ba mọ oge. Ẹ na ma sunu. Wa rhie awẹ yọ. Good evening, my darling. Wa rhie ọkhọ ẹ. Ẹjọ ẹ nu wẹ khian prove na. Wẹ ya oge. Lọ isi police station na da yi. Una wo do enu rhie lawyer, ma rhie lawyer. Ẹ ma ta. Ẹjọ na gbe too much wu gan. Jesu mẹ. Ọ ma gbẹgbẹ ne ọ miẹn ebe na nian, vbene a guan na. Okay o. Wẹ da ka wẹ ọ ma gbe wẹ, kevbe social media. Uwa miẹn vbe ọghe ne ọ khọkhọ miẹn vbe ru. 3000 mu. Ivbabọ la wẹ gbe, ivbabọ la wẹ gbe, uwa miẹn vbe ọghe ne ọ khọkhọ miẹn vbe ru. Una bu ẹmu. Ẹmwẹ iran ne u ta ni khian rhie arria wẹ bọ. Kugbe. Ọ gha gele ẹmwata egbe wa ta na, kugbe ke ọvbokhan rẹn Alaluwe. Ohan ma ma do so sẹ, uwu iran ka tẹ na ma wẹ nẹ, kugbe ke ne ọ tẹ na ma wẹ, ọ na gele ẹmwata, erriọ gele a sunu. Uwa khian rhie uwa. Eba mẹ a viọ ọda wa. Eba mẹ a wa viọ ọda wa. Ọpọlọ viọ mẹ, ọpọlọ viọ mẹ, ọpọlọ viọ mẹ, ọpọlọ viọ mẹ dama. Ija, ye jẹ, wetin dey yo? Ọna ne uwẹ viọ dama na, ma ye nu ha ẹ. Ne wẹ nu khian viọ rre wa, wa bẹ wa. Dede na gbe pampers. Ọmọ 40K pampers. Avbe police mu mẹ. Oh God. Wa gba o. Ivbabọ la wa gbe, ma bẹghe wa to ghe. Dara mu kọtọ na ye wa yi. Osanobua. Agbọn gele wa rhie akinu wa. Ẹ i so vbe ẹzọ da egbe. Agbọn gele wa rhie akinu wa. Ọ ma ghi jọ ghẹrẹ ne ọ gbele. A jẹ kama ni ga su wa, but mi a, i gbọ video na pẹlẹ, i ga rhie video, i ga rhie akinu. Ẹmwẹ ne uwa ta vbe video na. Mama Joy never expected it. I ke ya gbe ẹre vbe ẹbọ. Na today. Wa gha rhie uwa. Ẹ na ke miẹn aro. Na ke mu ẹbọ gua la lu, ọ ma suẹ. Ọ wẹ na Ni ne ya mu rre na, wa ma miẹn ẹbọ wa. Ọ ma wẹ, ma wẹ rri ma, rri ma. Wa wẹ 10 years ya mu rre. Do bro ma ye ko 60 years ya mu rre. Ya mu rri ma, rri ma. Wa ko bẹ mu rri ma ye wu. Wẹ ya mu wẹ rri. Ẹ ma ta. Ya fẹ ko asolẹ, I ma ru ni ba full story. Ipa sika na. Iran mu ihe ye owa. Igiẹmwẹ. Because na ipa mu ye owa. Ẹ ma ta. Iye jọ gha mu ni ipa, ipa mu arre owa. Okay, kind. Mu ipa o. Iya rẹ mi. Na gu ipa mu. Ọ ya mu wa ru mu ipa. Ipa na ya gu ọghe ba bad guy. Iya rẹ mẹ wa ru mu owa e. Ọni mẹ. Ọni ya mu container ye owa. Ya, wa ta ọnu ya hu ẹ ba e. Ọ ma hu ẹ, wa ya bẹ mẹ va nẹ. Na re tenant ye owa na. For example, na ma re tenant ye owa na. You understand? Friend, wẹ na, you want to do, you want to go. Aguọghọ wa rọn, ọ wa dun mẹ. Ẹghẹ mẹ suẹn agbọn papas, ọ rhie ya wu ye jọ. Ijọ a rhie unu ye kia yẹn. Unu nọ, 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 gu e nọ. Ọ rhie ye kia, ọ a kpẹvbẹ nọ. A le ru the place ya mu. Ẹ a fi kia yọ. Ne place, ne place, ne place gia kia. Oya, oya, koro hospital wa. Ya gba ọghẹ na, mo ba doctor. Mo wa egu. Now. Ivbabọ fi ẹkun lele uwu efe kun lele uwu khian. Iye kevbe ne ẹgbo gbe na. Ye jọ ẹgbo gbe, I wan go deep pocket pampers. Ẹgbo gbe mẹ, but we go deep pocket pampers. Mẹ gbe pampers, ye jọ ẹ. Mẹ gbe ọma, mẹ gbe pampers. Efinọkẹ mẹ wa ye jọ. Ọni. Ebu wa wẹ, wẹ ni ro ni ke pampers ni wa ya kírun vbe. Efinọfinọ mẹ wa ye jọ, mẹ ye gbe pampers o ye jọ, uwẹ wa gba nẹ. My guy, wẹ rere sẹ agba. Ẹ ma ta. Wọ́n ma ya wá wá wá. Ọmọ tó rí pampers lọ́rọ̀ náà. Ẹ ma ta. Ẹdo, share the video for me. Share the video, make it go viral. Ẹdo. Olala dẹrẹ, olala ghi de yẹrẹ. Olala don gbase. Ama o. Olala ghi de o, ẹ ghi de. Ẹmwẹ ya ne uwa ta, my brother. Ẹ tu wẹ ma o, but ẹmwẹ ya ne uwa ta. Truth. It's truth. Okay. Ugbẹn ya ne ọ ta ọghe erha uwẹ, ẹmwata ya khin. A vba egbe. Ẹ, a ke vba egbe. Wẹ ghi ne ọ ye tie. Ye wi ere odẹ bo ya tie wọn wẹ Alaluwẹ. Bẹn ugbẹ wa dọ na. Ugbẹ ẹmwata nọ. Wẹ, egbe rẹ ọgele sunu. Alaluwẹ. Jọ wa khẹ mwẹ dia. Uwe vbe rhọkpa, my sister. Wa bọ la yu ẹgbẹ. Iju a lẹ yu. Ẹgbọ ra ma wẹ lọ zuwa. Wẹ na wa ọkpa. Wan abo. Ma yẹ tu ẹ gha o. Pure truth. Wẹ na ẹ gha o yu. You understand? No, no, pass. Everybody get pass. But the pass of this evil woman, it is very, very demonic. Era ifo, idua ifo. Wa ria e. Ẹgbẹ wa ifo. Wa sun. Baba, ọ la wẹ gbe. Nu sunu da wẹ, nu wẹ na ya gbe, nu na jọ ke beli. U ma do tọ guẹ wọ rhie ba wẹ. Ẹ ma sunu do afẹ mẹ, koko guẹ. Abu mi wo ko fia. Ina bọ fia kule lu wa. Ẹ ma miẹn unu wa. Ẹ wa ma miẹn unu wa, do guọ gbuẹ. Uwẹ wa ta nọ. Mẹ a ya ẹbọ. I khian kpe video, I khian kpe ba wẹ. Kọkọ, kọkọ, da. Susu wẹ ma ta nọ. Wẹ ta, ẹ ta wẹ sọ. Ẹ ta wẹ sọ ẹ Alaluwẹ. Iye kevbe ne gbogbe. Ẹ ta wa sọ ẹ. Wa mudia kẹmẹ. Wa mudia khẹ mwẹ. Wa ghi sẹ yi ne ya gbe emwi yua viẹ. Iye Joy, wa ghi sẹ yi ne ya gbe emwi yua viẹ. Okay. Oh boy. Wa gbe o. Wa rhie ọkhọ ẹre. Mẹ họn wẹ mẹ a lẹ bọ rẹ dia. Wa lẹ ọmọ ọmọ kọkọ miẹn. Wa rhie ọkhọ ẹre. Wa gha viẹ. Efesi Maria. Alalue. Efesi ma ye ria vbe Nigeria. Egbe mu yan, ma mu se ba mẹ. Egbe gbe ga e. Egbe mu yan mu egbe fo na. Ene egbe gbe na. Bad good for me. Ọ ma mu se ba mẹ. Awa. Wa ria. Ena ugbe ma se ba mẹ. Ma use organic. Wa ya use organic ni, a mu se ba mẹ. Wa ke Nigeria dede tọ jẹ gu mẹ ni ya bo ni fesi ya. Ika wa wa nu wa ru na wa i usẹ. Ne uwa ru na wa i usẹ. I khian kpe video, I khian kpe vbe awẹ. Na to de ya kpe. Anytime we ya ta, ima mu ẹbọ, ima mu la ẹbọ. Abẹ mu ima na do. Ama bẹ mu ma ku ẹ. Ọmọ ria e. Ge ruẹ yi ẹ. Wa ria ẹ. Wa ria ẹ. Ne uwẹ biẹ, wa mu na jẹ, u khian bẹghe da mi bẹghe. Wa bọ fi ẹkule lu wa. Wa miẹn vbe oghe. Alalue. Eri ha ẹ, because emwa na gualọ ni aro ya ta ẹ. Mẹ ma ba oghe. Wẹ ma ba oghe. A wẹ sọ. Bẹlẹ, ọ ma nu lalọ wẹ ọ ta ẹ. Wẹ ma ba oghe. So, ma nọ do tama Atiti, nọ do tama ọdafẹn. Ọ ya ba, ya na ba wẹ oghe. Wa sun Iye Joy. Wa yu wẹ de kue Iye Joy. Wa o wa, e bleach gha mẹ ya gbe uẹ. Iye Joy, e bleach, ọ gha mẹ ya gbe uẹ. Ọ gha mẹ ya wọlọ, wa o rhie fi unu. Uwẹ ogele sunu, uhunmwu susu, uhunmwu susu nọ yi la wa. Ẹwe. Ọwọ do tie ẹbọ yọ. Juliet. Juliet, made a mistake. It's okay. It's okay. It's okay. Ẹghẹ na gba sọ wẹ ko. It's okay, mẹ biẹ nẹ mẹ ra. Ẹre mẹ bi it's okay. Ọwọ it's okay, nu biẹ nẹ mẹ ra, ẹwe, u da vbe ọ. You bastard o. Bastard, bastard. Ayẹri mẹ. Okay, wait. It's okay, nu biẹ nẹ mẹ ra, ọkpa. Ọwọ it's okay, nu biẹ nẹ mẹ ra. Iza, iza lọ, baba Titi. Bunu ẹ. Àwọn náà tọ́ ìwé màá wẹ̀wẹ̀ pé àná ọ̀tà sẹ́. Àná ọ̀tà sẹ́, wá wọ́n ha ẹ̀. Ọ̀sẹ̀ fídíò ni ká máa ọ̀dì ọ̀nà. The video na nugbe wa una. Imi aria aria wẹ bọ. Yeah, na to dey. Mẹ ghi ye guan jọ, ya, iwe gbe suẹn the beginning. I ghi guan jọ, so that no make na gu mẹ kpe. Ya se ba. Abi mẹ, ya wa fian, ya fian. Fian, fian, gege, fian, fian, fian. Ya wa fian, the better. Ya gege fian. Because when you don't guan jọ nia, because mẹ ya guan jọ si nia. Ọ, mẹ vbe nọ yi ẹ. Ya wa fian ya record ẹ. Eva si, ye wa wẹ yi. Ẹwẹ na vbe guan wẹ, ẹwẹ na vbe gie. Almost three husband, three father. Wẹ na vbe biẹ ni gbe a. Ya vbe gie ni lẹta kota. Ìwà bọ̀ ọ́ là wá gbé. Wá fi ẹ, wá bọ̀ ọ́ là wá gbé. Ra wẹ ka vbe kie, kie. Ẹ kie oka. Wa rrie ekhọe. Wa miẹn ẹmwẹ ọghe ne ọ khọkhọ miẹn, emwa ne u ma miẹn, miẹn wu. Uwa su. Baba, ọ la wẹ gbe. Baba, ọ fi eku ne uwa. Wa rrie ekhọe. Very anyhow woman. Very wo, very any locality. Polite is okay, okay. Okay, oh. And it is giving you a polite saga. Ogieva. owa ne uwẹ na mu owa nu. Asisi gha nọ, kade, kade. Uwẹ ne uwẹ wẹ nu. Oh, uwẹ ne uwẹ, uwẹ Zagua. Agami soso kpekus. Agami soso kpekus. Uwẹ Zagua. Una de gbe kpa, una bu lala, una gbọ ọkhọ, vbene a guan na jọ ọmwa ne ọ gbọ ọmwa wa. Ẹmwẹ okhuo wa. Ẹmwẹ okhuo, ẹmwẹ okhuo vbene a guan na. Ẹhẹn, mama jẹ eke Caro White, Caro White nọ. U gha rre te wan ru, na suẹn rri iru. Ẹhẹn. Na suẹn rri ikia. Ọ na pay with kind. Ẹ jẹ wẹ wẹ marriage. Okhuo. Atiti. Ẹhẹn. Baba, ọ fi ẹkue ruẹ. Uwẹ i gele wẹ ne ọ wa. Mẹ ma mu ẹwa ru mu dẹdẹ rẹ dẹ ne a la wẹ bo. Evila evila gha mu. Evila evila gha mu. Vbene ọ ye mu evila sẹ, ye ke kọtọ ye tota yi. Baba, ọ fi ẹkue lele uwa. Mẹ ma mu ẹwa ru mu dẹ. E flat, e flat mu khian. E flat, e flat, e flat ọ wẹ mu. Ye ke kọtin. Wa miẹn wẹ, wẹ, wẹ khian. E toilet ọ na ye wẹ saga vbe Zaragoza. E Nigeria na wẹ vbe ye ke kọtin. Ọ na ye police mu mẹ. Oh, go, go, go. Oh. Oh, ya, Titi, oh, baba, ọ fi ẹkun lele uwẹ, baba, ọ fi ẹkun lele uwẹ na. Wa miẹn ẹmwẹ wẹ ne ọ kọkọ miẹn vbe ru. Evba ne uwa ma ya khian miẹn vbe unu uwa. Evba ne uwa ma ya khian miẹn vbe unu uwa. Ubẹghe, emwi hia ne uwa ta sin na. Oghe, oghe. Eya. Ẹmwẹ nọ, ẹmwẹ nọ, ọghọ. Iye wẹ bọ gbuẹ, ibe ti a rhie kasiti ni a rhie, a rhie wẹ bọ. Iye akpẹ ma bọ. Ni wẹ ya wẹ ni Baptist, oghe, oghe, oghe. Ẹmwẹ nọ tọmọ ta. Ni ẹ ta lele ọmwa ya na ya ẹmwata. Wa wẹ ya wẹ ki ọghọ. Uwẹ ta lele ọmwa ya na ya ẹmwata. Ẹ ya mu wẹ, ya mu gbala luwe. Isa la luwe wẹ. Ala luwe ni uwẹ wa tie, evba ni uwẹ na ka wa gbe gbe wẹ. A wa bẹ yu a ye Joy. Ira bọ fi ẹkun lele uwa. Wa rrie ọkhọ, ee. Uwa, ẹ, wa ma khian miẹn unu uwa. Wa rrie ọkhọ, ee. Enu wa wa lẹ su wa, wa ma ru do a wa wa. Wa mu dia khẹ mwẹ. I khian kpọ ti ọna, I khian kpẹ vbe awẹ bọ. Wẹ wa gu ye Joy wẹ. I khian kpẹ vbe awẹ bọ. Ena na nu ta na, ọ na gele a ẹmwata. Ọ rrie ọkhọ, ee. Ẹgbọn ni ọ khian bu yin ma ye wẹ. De a ye ko ya gbigbi agia. Ẹ na nu na na mi, ọ na mu khu gi mẹ. A i ye nẹ. U khian ya wẹ ya. Ashi. Aba fi ẹkun lele uwa, baba fi ẹkun lele uwa. Wa ma ya wa, wa, wa. Ashi. Olosho. Ne denu wa ne wo va dele de. I khian mu ẹbọ gbuẹ yọ. Ya ma kẹ. Ogie vbe olosho pra. Ya ma kẹ. Mẹ gha deport ọmwa ni Italy. I khian mu ẹbọ gbuẹ yọ. Ashi wẹlẹwẹlẹ. Mẹ na rhie ọmwa ye gha ni Italy. I khian mu ẹbọ gbuẹ yọ. Ashi pọtọpọtọ. Uwẹ ne ya tie ẹbọ yọ, ẹrhu kha re. Imẹ ya tie ẹbọ yọ. Ashi wowo. Ubẹ gha gbọn wẹ. Iran do, iran si wẹ nẹ, do si wẹ fi uwẹ ẹtin. Ọ nọ tẹ mwẹ na ma wẹ do si wẹ fi ẹtin. Because emwi ne ọ tama wẹ, oghe ya khin. Nobody knows yet, yet, my guy. Oghe ya khin. Ọ nu tie Joy na rhie igho ni mẹ. Ya wẹ bọ. Wẹ do ta ẹmwata ne ọ rrọọ ye Joy, ta ẹmwata ne ọ rrọọ, my ma. Mẹ gha ye wẹ wa ru wẹ ma, a ma egbe ti mẹ ya mu wa ru wẹ, emwi da ọsẹ wẹ ta na. I khian wẹ bọ gbuẹ yọ. Ọ rrie ọkhọ, ee. U ma rẹn fi obọ yi. Emwi hia ne u kere vbe video na. A gele ẹmwata. I ya mu ẹbọ gbuẹ yọ. Erriọ iwẹn ne ọ sẹ ota na. Wa khian okhuo. Uwa rẹ iye ẹkpa na, wa rrie ọkhọ, ee. Akpa wa, wa rrie ọkhọ, ee, ma ta fo. Ii. Wa rrie ọkhọ, ee. You no try at all, ye Joy. I come swear say if, because they accuse me say I be adulterous woman. Ee, na wa khian vbe odọ. Avbe adulterous, wa ye, wa ye na adulterous. Ẹbọ ẹgbẹ ẹbọ gbe, wa ta ẹmwata ne ọ rrọọ, wa ta ẹmwata, u lẹ vbene ẹbọ khian gbe. Wa sẹ evba ne wa guan ye favour uwa. Vbene ọ na i vbe tie ọmwa Alaluwe na, vbe sẹ ọghe ẹbọ nian wẹ, iran mu oghe ba ye o. Alaluwe. U te, wa ta ẹmwata. Kevbe ẹdẹ ne u mu ye owa. Ẹdẹ. Kevbe wa tie. Ẹdẹ mẹ hin, mẹ ye gbe pampers ye Joy. Mẹ ye gbe pampers ye Joy, but wẹ gba nẹ, ẹdẹ wẹ khian mẹ vbe khin. Two ẹdẹ, one is wearing pampers, one is wearing Pinocchio. Ọ rrie ọkhọ, ee. Yẹn ne yọn gui. Ọgbẹ pampers nẹ. ẹghẹ ne ya gbe vbe Eko. Joy, no gha rre Barcelona. Oko mwẹ ne uwa. Oko mwẹ. Mẹ na wẹ na deport ẹre. Lọdọkun wẹ di, ọlọkun wẹ di gbe, wẹ wonderful. Ọlọkun wẹ di gbe, wẹ wonderful. Titi gbunu ye ni, ọ ma, ni, okay, ya ni police station, police na die. Debunk ẹre. 5000 euro ni. Jesu mwẹ. Wẹ ni gẹrẹ isu sẹ, a te deport 2 months ago police station. U gha rrie ọkhọ ẹ. Ẹdẹ ni a gele rhie 5000 euro mẹ. Atiti, u miẹn ne iran ru wẹ. Uro. U miẹn ne iran ru wẹ. U khian hin. Ẹmwẹ ne uwa ta ẹmwẹ na ma wẹ, wẹ gbe a nọ ta sẹ. Wẹ gbe ya nọ ta sẹ, wẹ rriọ, emwi a ru wa re. Wa ma rẹn ne uwa fi obọ yi na. Emwi a ru wa re. Wa rẹn ne uwa ka do kere ne iran wan uwa. This time around, mẹ a viọ ọda wa nian. Mẹ khian viọ ọda wa. Sister, viọ ọda na. Igho rhie nuẹn, that's the question mark. Udishi. Wa rhie ọkhọ ẹ. Oh, okay. Ogun ọghe a gbu ẹ. Wẹ ya esi mẹ gbe na. Wẹ ya esi mẹ gbe. Wẹ ya esi mẹ gbe. Ẹ fọ sẹ vbe ya wọ sia. Ọmwa ma mu ẹmwẹ wa ba mọ oge. Ẹ na ma sunu. Wa rhie awẹ yọ. Igho rhie nuẹn nian. Wa rhie ọkhọ ẹ. 500 euro. 5000 euro. Lọ isi police station na die. Una wo do nu ri lawyer, ma ri lawyer. Ẹ ma ta. Ijọ na gbe 2 months. Jesu mẹ. Gbe Italy, gbe Spain. Okay o. Uwa miẹn vbe ọghọghọ ọkhọkhọ miẹn vbe ru. Ivbabọ la wẹ gbe, ivbabọ la wẹ gbe, uwa miẹn vbe ọghọghọ ọkhọkhọ miẹn vbe ru. Ẹmwẹ iran ne u ta ni khian rhie arria wẹ bọ. Ọ gha gele ẹmwata egbe wa ta na, kugbe ẹtọ vbe okhan rẹn a la lu wẹ. Ohan ma do so sẹ, uwu iran ka tẹ na ma wẹ nẹ. Kugbe eke ne ọ ta na ma wẹ, ọ na gele ẹmwata, erriọ gele a sunu. Egbe na ba lu wẹ na ye jọ, ẹdọ ma sunu vberriọ. Eba mẹ a viọ ọda wa. Eba mẹ a wa viọ ọda wa. Iwo te ka de da my verses. Iwo te ka, okay, papa sẹ te ka da my papa. Papa sẹ te ka da my. Wa rhie ọkhọ e. Avbe police mu mẹ. Ivbabọ la wa gbe, ma bẹghe wa to ghe. Dara mu kọtọ na ye wa yi. De ne ovbi ẹmwata nọ rrọọ, wẹ debunk. Agbọn gele wa rhie akin uwa. Agbọn, ọ gele wa rhie akin uwa. A ta kama ni gha su uwa, but ni a, video nọ kpẹkẹ ru. I gha rhie video na rhie akin. Deghẹ uwa ladian nọ, wẹ rre ya sunu, emwi ne ọ ya sunu ẹ o. I understand. I gha ya kpẹ ra wẹ bọ. Ya kpẹ e. Wa gha rhie. That one, they no dey friend again, they don dey fight. Na ke mu ẹbọ gua lali wẹ, ọ ma su wẹ. For the past 2 weeks now. Ni na ya mu rre na, wẹ ma miẹn, mi dẹ wa khian miẹn. Iye okutukutu. Wa rhie wẹ yọ. Wa rhie ọkhọ e. Wa rhie ọkhọ e. Wa rhie ọkhọ e. Uwẹ wẹ ka. Wa rhie ọkhọ e. Wa de se. Wa de miẹn ki. Wa de ka. Wa de moi moi. Ẹ ma ta. Oko mwẹ. Oko mwẹ. Ira mwẹ mẹ wa mu owa e. Ọni mẹ. Una play with time. Na yo wa. Hey. Na you ya sa. Uri ọgọ ni. Uri ọgọ e. Aguọghọ. Aguọghọ, aguọghọ. Then, and epa gha ni bọ, mu yẹrẹ ne mu gie ọda. Ẹhẹn, for example, you understand? So, iye la egbe, o ye epa, o mu gie iye jọ. O la mẹ iye jọ, wa bi mẹ fa epa wẹ. Oko mwẹ ne uwa. Oko mwẹ. Iye jọ, oke wa ti nu ẹ. Wa, ọ gba local, international league. Iye Joy okhuo mwẹ. Wẹ wa gbe local league and international league. U gbe Lagos league, u na gbe Italy league. Zaragoza league. At the end, the purpose wey go, the purpose of the end. Of the end, the purpose. Ọ rhie ọkhọ yi. Purpose wey wa gbe Iye Joy. Wa rhie ọkhọ yi. Wa sun wu. Ọ ye wu a. Okay. Ọhọ purpose na ọmọdé ọta tẹ mẹ gbẹ. Bẹ́ẹ̀ni, káàárọ̀ ma. Ẹ káàárọ̀ ma. Kú iṣẹ́ o. Báwo ni? Wa rhie ọkhọ yi. Check the video for me. Wa share, wa ghe share ma disgrace ọghẹ viral. Assalamu alaikum. Asisi gbẹgbẹ gbẹgbẹ gbẹgbẹ. Okay, no, bros. Ulala ghi dee. Make I no dey. Ulala is not coming back. Ama o. Ulala ghi dee o. Ẹlẹ ya nu wa ta, my brother. Ẹ tu wẹ ma o, but ẹlẹ ya nu wa ta. Truth. It's truth. Oh, you were. Okay. No, but I'm not kind of. Ugbẹn ya ne ọ ta ẹre ọ ghe rre ugbẹn ẹre, ẹmwata ya khin. Yes, now. A ra egbe. Araluwe. It's the truth. Wẹ ti ke viọ obọ guan, ke wẹ kene rua dee. Wẹ na viọ obọ guan. Ugba vbe oghe, I gie ẹjọ, I wa kpa vba rre. Then ugbẹn wa dọ na. Ugbẹn ẹmwata nọ. Wẹ egbe rẹ ọ gele sunu. Araluwe. So, Iye Joy, wo guan na biẹ. The pain is real. Ọtẹn uwa gba ivie eva nọ. Wo guan na, Iye Joy. The pain is real. Hey, Osanobua. This life no balance o, my love. The pain is real, my love. The pain is real. Truth. Hey, Ọ guọghọ emwi ebua. Ọ ye wẹ gbe ovbi ẹwe vbe Iye Joy. You have to take it easy, man. You have to take it easy, baby girl. Baby, you have to take it easy, man. Wa rhia e. Wa rhia e. Wa rhia e. Wa sun. Wa rhia e. Baba, ọ na wẹ gbe. Nu, na sunu da wẹ, nu wẹ na ya gbe, nu na jump ebele. U ma do tọ gu. Wọ́n yẹ jump ebele yìí. Come and debunk that one. Abo mi ẹ wọ́n go go fia. Na mo fia kule lu wa. Ẹ ma mi ẹ wunu wa. Oni, ime ghi vbe ghọghọ, mudia ne, ẹ wa ma mi ẹ wunu wa, go go. Osanobua wẹ sẹ Ulala na de vbe ne kpagba nọ ya gbe Ulala vbe na, vbe saga na. Osanobua vbe wẹ pa, vbe tie pa vbe na. Osanobua vbe wẹ ma ni, vbe wẹ ekpakpa ni Iye Joy a su ya vbe na, vbe saga na. Ugbẹn ma ni miẹn obi Iye Joy wa. Iye Joy wẹ, Ulala wẹ gbe la wẹ bo wa, make I know why. Emwi ne Iye Joy ya wẹ ya miẹn wẹ ghẹghẹ nọ ya rre na. Ẹ ne kere. The man rhie. Iji mi, ọ mẹ ti so wo Osanobua wẹ sẹ, udazi. Imi ya rre life de ọvọ, but the man. A, ọni a ka yẹn ma the man, ọ tie yi, mo te ọdọ, mo te ọdọ nọ rre owa. Wọ́n ní wá edu, wọ́n ní na ẹ̀wọ̀n ni, ẹ̀mí bóyá igókò, igókò. Ulala emi, ọ imi ti sẹ ẹko. Ọ na wa rhie obọ, ọ na rhie obọ kan otọ. Ọ na rhie kan ẹvbo Osanobua wẹ sẹ. Emwi na i degbe tie Zara. U te rhie goza ba ẹre. Wa, wa, la, wo, ye, ye, la, iyo. Okhuo dan mwẹ wa. Ọ wu ukpọn ne ọ khọ wẹ ne ọ ya rrie owa ni vbe do a, ne ọ do a miẹn mwẹ vbe owa, mẹ ghi gbere egbe ghi yo, ọ ghi wa ẹre o. Eh? Ẹgúnmwẹ, ọ wa gbe ọkpa ye otọ, the worst part, ọ ke pampers ye otọ, Ulala ya viẹ kua. Ulala is the pampers lele. Ulala is the pampers wa gbo. He say no one, no, we are here. Ulala wẹ, ẹ o. Ọdẹ. Ọkpẹ ne ọ ba vbe bo ẹre mẹ te khin. Ne ọ wa do a rre pampers wẹ, ọ wẹ, urhi ọkhọ a, ọ wẹ urhi ọkhọ a. Eh? Mo wa si ẹbọ wa, I wa kpọ si ẹbọ wa, I do a rre pampers. Ne ọ do a rre pampers wẹ, ọ wẹ rrọọ ẹre, ma na rrọọ ẹre, eh? Ọ wẹ a mu oyu ọnọ ban. Ma ye, a ye jọ ne ọ gha de wicked vbe owa. Very wicked woman. But they ya van. You know, you're very wicked. Very useless woman. Ah! Ukpa ya hẹn. Ọ wa khama Ulala, urhi ọkhọ ẹ. Mu pampers fua. Ulala vbe dada. Ọ wa dada ye ẹko, ọ dada ke, u dada da, u dada, u dada da, u dada. Dada. U dada ya mu. Ọ ise dada pampers. Ọ gba khama ya wẹ, ọ khama jere, ọ party ni na, ọ sunu na, a te ru vbe, khama ya ghi a rre. Ẹdẹ ne I rrie owa. Ẹdẹ ne I rrie owa vbe okhan mwẹ. I love my wife. Ẹdẹ ne I rrie owa. Ọ na manage uma, uma o. Ọ na de ticket nẹ, wẹ a rre owa, owa wẹ ne gbe, ọ wa sẹ eko. Ulala wa, ọ wa fi igue ye otọ. Baba, wẹ sẹ ghe ye so wa. Louis. Louis. Eni ka wa ya wẹ sẹ. Wa ya wẹ sẹ vbe mẹ. Wẹ vbe te, I te khian ya. Ọ wẹ te, wa ye obọ wẹ, wẹ mẹ ya de fiẹ. Okueti rrie ẹvbo ebo. Osanobua mẹ la. Eni ya kpia na wa do do. Eni ya je vbe do. Osanobua. Okpia ya wẹ ta so wa. Ọ wẹ imẹ ti ghi guan asẹ okpia, I te wa guan ọmọ kan vbe cha. Ẹvbo ba ye na, ẹvbo ba ye na, ẹvbo ba ye na. Ọ wẹ ni wa, ọ wẹ, une mọ sọ kegbe. Ọ ni ma gbọsẹ mọ mọ ti. Ọ wẹ gbe na. Ọ ye 3 months ọ gbe. Ọ last one, jaka. Ọ la wa ye jaka ya ghi du. Ma mẹ gbe. Iye je te vbe television vbe owa, Ulala ghi rre wẹ a de television. My wife is going to buy television. Iye na de television. Ana mi ago. Iye Joy, you are so local o. Local to my guy. Ebe wẹ ya de television vbe ebo. Can you imagine? Gbe gba gbe mẹ gun, mẹ no da re, mẹ no da la obo de. No ma ka mẹ bi mẹ vbe television mẹ mẹ bi. Mẹ mẹ ya mẹ bi. Television, mẹ ya mẹ bi. Mẹ ya mẹ bi television vbe owa. Can you just imagine? Iye de television. Ẹ to gha de fly. Ọ boring ni. We can do TV with you wa. You are a mugu. Eh? You are gonna go an idiot. Ariọkhọ e. Ariọkhọ e. Agbẹ. Wẹ, ugbẹn wa ta nọ. Mẹ a ya ẹbọ na. I khian kpe video, I khian kpe vbe ẹbọ. Ivba bọ la wẹ la bọ. Susu wẹ ma ta nọ. Wẹ ta, ẹ ta wẹ sọ. Ẹ ti ẹbọ nẹ bọ. Ẹ ta wẹ sọ. Ọbọ a nọ ta. Iye kẹmi nẹ gbọgbe. Ẹ ta wa sọ. Wa mudia khẹ mwẹ. Ẹ gbe wa ji mẹ, my sister, mẹ ye pampers. Enu wa ma miẹn, wa miẹn ẹbọ na. Ve? Ọni, mẹ ye pampers. Abọ ni a yi mẹ. Ide. Pastor, that thing wa kere na. Okay o. Wa gbe o. Shame and disgrace. Wa ri ọkhọ e. Ọkhọ e. Mẹ họn wẹ mẹ a vbe porridge a. Ẹ porridge wa te le face wẹ na ladian. Wa miẹn wẹ ọgọdọ kọkọ miẹn. Oya, Professor Ladian. Ladian, my love. Ọna black. Ọna be alive for 2 weeks. Ọna, ọna, ọna. Wa ri ọkhọ e. The first me no ri ayi. Wa gha viẹ. Oko mwẹ. Ẹdẹ wẹ mu na ma mu sẹ evba mẹ. Awa. Egbe gbe ga e. Egbe na mu yẹn mu egbe fo na. Ije mwẹ. Ene egbe gbe na. Ẹhẹn. Ọ ma mu sẹ evba mẹ. Awa. Wọ ria. Ena uwẹ ma sẹ egbe to so sẹ. Mẹ ma lu ekri. Uwẹ ma ta gele wa, gele wa sunu. Mẹ lu ekri. Abi? Ẹ ta wẹ sọ. I no dey use cream o. Ena ma sunu. Wa ria. Wa iwa to ta wa to wa to. Ika mu wa wẹ nu wa ru na wa i ru sẹ. Ẹ nọ. Nu wa ru na wa i ru sẹ. I khian kpe video, I khian kpe vbe Queen Elizabeth. Ijo ni Queen Elizabeth. Ọmọ se wu. Wa ria wẹ. Yes, wa mo se wu, wa ria wẹ. Ẹ kí ọ̀rọ̀ bọ̀. Gẹ, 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 wẹ ji ẹ. Wa, wa ria ẹ. Wa ria ẹ. Wẹ ria ẹ, wa wọn na jẹ, wa bẹ lẹ da mi bẹ yẹ. Wa bọ fi ẹkule lu wa. Wa miẹn vbe oghe. Alalue. Eri ha ẹ, because emwa na gualọ nian, ọ ya ta ẹ. Ọmwa ne ọ wu wẹ vbe ru emwi, ọ vbe do tama Titi. Ọni, abi? Yes, sir. Ọmwa ne ọ wu wẹ lalọ, ọ do tama. Wẹ zẹ ya, ye jọ, ye jọ zuọ. Ye jọ wa rrie kẹ. Ya tale ya fue. Kalẹ kua mọ, ya ro yo, wetin dey happen? Atiti, the man even anybody. Ẹi mọ sẹ ni igho nọ ma. Irọ wẹ yeke. Kalẹ kua. Asẹ na wẹ ẹbọ khian, ẹbọ khian gbu wẹ. Ọ zuọ, ye jọ zuọ. Nene ẹbọ khian gbu wẹ, ẹbọ khian gbala lu wẹ. Wa wa te nu, wa ma sẹ, ẹi ma sunu. Wa wa ta nọ, a de ne uwa ya rhie oja yọ. Emwi rhọkpa i sunu. Ugbẹn Alalue, wẹ wa ba wọn kẹkẹ nẹ, a de wa wọn. Ya ghe wẹ. Ugbẹn a gele. Ye Joy, wa sẹ odẹ ọghe ọbo. Wa khian present case na ne u mu rre na. Case shame and disgrace wẹ na. U gha tie ọdafẹn mwẹ na tie Frank Victor, wa sun, wa rrie ọkhọe. U gha mọ obọ wẹ, case Alalue vbe Atiti ọ mu rre. Ne obọ vbe ke na nọ wẹ. Alalue. Na nọ Alalue. Ọ Alalue wẹ ya. Ah, ọ rrie ọkhọe. Ẹ tie Frank Victor. Ẹ tie Umenwan. Uwẹ case Alalue, uwẹ ọ mu rre. Ne obọ vbe ke na nọ wẹ dẹ, Alalue ni ya. Uwẹ ọmọ ne ọ wọ lalọ, ọ do tama wẹ. Ne u rhie ọkhọe vbe agbọn ye Joy, ne u sun wu. Ne u ye uwẹ biẹ ẹkhuẹ rinmwi. Sunu, wẹ o wẹ sọ ẹ, wẹ u rre evba. Mudia khẹ mwẹ. Okay. Wẹ wa wẹ vbe sọ ya la, ya la lele abi? Ibo vbe kan. Imẹ ka do tie ẹbọ ni, wo ne imẹ ka do tie ẹbọ ni. Isọkẹn. Ẹghẹ wẹ na gba sọ vbe iko. Isọkẹn vbe biẹ ne mẹ ra. You might say something when I like that. Nene surprise, eh. Nene surprise, eh. Ye bastard o. Ọni rhie mẹ. Ọni bastard, bastard. Wẹ mudia. Ọ ma khare ra. Igha izẹ lọghọ wẹ titi. Ye Joy, ọ ma khare ra. Ọghe ọmọ ne u biẹ vbe eko, ọ na gbe trẹntrẹn vbe eko. Da ye, nọ na. Ọghe ọmọ ne u biẹ ne ẹmwẹ ra, ọ ma kha u biẹ ne ra. Ma do vbe biẹ ne ra o, ọni mẹ te vbe ladian vbe akhuẹ, I don't know, ẹsuẹ u, wẹ avbe. Agam soso kpeku sẹ. Avbe agam sese kpeku, avbe ya gbe, wẹ ne gha gbe pampers nẹ at this age. Ekene ekpekusu wẹ ni la, my sister. Ọtọ ni wọn. Ọtọ ni wọn. But this age no, unu Yesu, ye John na gbe pampers nẹ na. Ye John mẹ ẹdẹ na biẹ, ye John na biẹ ye ọmwa tata bọ nodẹ. Wẹ ni gan. Gbe pampers nẹ. Na wa for you o. Ọwọ ọmọ ne u biẹ vbe eko. Atiti ọ ta o, ne ẹbọ a ya gbe ohian mwẹ, ne ọ ya gbe mwẹ, ọ gbe ne ọ ta. Atiti wẹ ọmọ na wu biẹ vbe eko. Ọ wẹ ne ẹmwẹ ra ma rẹn ẹmwẹ ne ọ mu nuẹn, Bastia wọ khin. Ẹyẹn tama kha wẹ biẹ ne erha uwẹ, ne u ma understand, akhuẹ ne u do ta, lalo e. Àwọn ọlọ́tọ̀ ìwé ma wẹ̀wẹ̀ pé àná ọ̀tà sẹ́. Àná ọ̀tà sẹ́, wá wọ́ ha ẹ̀. Ọ̀sẹ̀ fídíò ni káwọn ọ̀dì ọ̀nà. The video na nugbe wa una. Imi aria aria wẹ bọ. Mẹ ghi ẹdẹ ire guan yọ, ya wẹ gbe so in the beginning. I ghi guan yọ. So that no make na gu mẹ kpe. Ya se ba. Abi mẹ ya wa fian, ya fian. Ya wa fian, better. Because ya wẹ do guan yọ nia, because mẹ ya guan yọ si nia. Ọ mẹ vbe nọ ye. Ya wa fian ya record ẹ. Eva ti ye wa wẹ di. Ẹwẹ na vbe guan wẹ, ẹwẹ na vbe gie. Ọmọ so wo, 3 years. Àti tí mo náà yà jí lè ya zere ma ọ̀dọ̀ ọ̀la. Bọ́ wà bá kí n sọ. Ìwà bọ́ ọ̀la wà gbé. Wà á fi ẹ, wà bọ́ ọ̀la wà gbé. Ìmọ̀ làwọn náà. Juliet Agbota ẹse wa na nene. Ọ sẹ wa nene Juliet Agbota ya wẹ. Wa miẹn ẹvbo ọghe ne ọ khọkhọ miẹn ẹvbo, ma miẹn ẹvbo unu wẹ. Uwa sun. Okay, amen. Ivbabọ fi ẹkun lele uwa. Juliet Agbota, three papa, three papa, we na be. Ẹ, lọ yu wẹ vbe vbe agbọn. Ó ghẹ wẹ biẹ ne three papa. Ama, a ma gbe. Imo ya ni ye biẹ le ya ri ya. Okay o. Dọghe ma ẹrẹ. Ọni mẹ. Iran ghi deport iran ne ọ na lẹ this thing. Owa ne uwẹ na mu wan ru. Guys, there's so much. Uwẹ ne uwẹ wẹ ne uwẹ. Ẹ ma ta. Your story. Usa owa nene. The story. Major. Una le gbe kpa, una bu lala, una bọ okọ. Mi na guan na jọ wọn bọ wa wa. Ẹmwẹ okhuo wa. Ẹmwẹ okhuo, ẹmwẹ okhuo vbe na guan na. Kele dagbọn re. U ya rre te wa ru, na suẹn rre iwe ru. Ẹ ma ta. Na suẹn rre kia ru. Ẹ jẹ wẹ wẹ manage. Okhuo. Atiti, baba, ọ fi ẹkun lele uwẹ. Uwẹ ye wẹ ne ọ wan. Mẹ ma mu ẹwa ru mu dede rẹ dẹ mẹ a la wẹ bo. Wa miẹn vbe oghe. Baba, ọ fi ẹkun lele uwa. You say small gbola, you never sleep. If you use the small gbola take knack your mama, if your mama remember your papa for the rest of her life, you call me bastard. Awa bijuwa. Wa sun wa gbọn. De ye wọn nu de nu do gualọ ọmwa na ne o wa. Ne u gbe o. Ovbi ashawo. Wa o wa. Iju a wẹ egbe ye ne erha rre vbe agbọn ke ya wu nọ. Wa gbe o. Obọ fi ẹkun lele wẹ wa gbọn wa sun wu. Ovbi igbe agia. Usun wa guan kan na. Eso biẹ lẹ vbe ko ama mẹ kenia kenia mọmọ yi. Avbe agua ya fa na, ovbi iye Joy na khan wa khin ọni. Ovbi iye Joy wa nọ. Atiti ma miẹn ovbi iye Joy nẹ o. Yẹn wo ne ọ sun wu. Ovbi iye Joy de ye o. With ma miẹn nẹ. Ate we kpa, ọrriọ odukhun, ọrriọ odukhun, kpa, ọlẹ, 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 nọ sun wu, ọlẹ, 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 ti wa bọlẹ egbe. Yẹghẹ, yẹghẹ, yẹghẹ. Ma miẹn nẹ o, lost and found. We don see am, we don see am. Vbe a wẹ ya tie nọ vbe khan, vbe dẹrẹ, vbe a wẹ ya tie Isọkẹn. Ma miẹn Isọkẹn nẹ o. Isọkẹn is here. Oh God. Get out of here. Mẹ ma mu ewa rhunmwuda ẹ. E flight, e flight mu khian. E flight, e flight, owi ẹ, mu flight. E flight. Wa miẹn wọ, wọ, wọ khian gbu ẹ. Ìyẹn ló wá wọ flight, wọ flight. Ó lẹ flight. Wa sun wu. Ogun ne ọ biẹ ne ediọn ne ọ gbọ, ọ ke police mu wa wu marriage. Ọ na ye police mu mẹ. Wẹ wẹ, ediọn. Yeah, you do. Oh, go, go, go. Oh, oh, ya, Titi, oh, baba, ọ fi ẹkun lele uwẹ, baba, ọ fi ẹkun lele uwẹ na. Wa miẹn ẹmwẹ oghẹ ne ọ kọkọ miẹn vbe ru. Evba ne uwa ma ya khian miẹn vbe ru uwa. Evba ne uwa ma rẹn, a khian miẹn vbe ru uwa. Wa rhie ọkhọ, ẹ. Ubẹghe, emwi hia ne uwa ta sin na. Nọkpa vbe ẹmwata vbe ọ ghi ya. Ah? Wẹ wu lala, wẹ wu lala, wẹ ti je use oghe ya khama wẹ, oghe nọ da fọn, ẹ ma ta se. You lie. So oghe wa do debunk. Erriọ ọ kele ya sunu. Do debunk ẹre. I khian mu ẹbọ, I khian mu ẹbọ. Vbene iran mu wẹ, iran mu gbala nuwe. Isa la nuwe wẹ, ẹmwata gele ne ọ wa ru iye sọ ẹ. Iye ka ẹmwẹ na nẹ. Ẹ na gbe pampers nọ ni. Ìrọ̀bọ̀ ọ fi ẹkun lele uwa. Ẹ na gbe pampers nọ. Nọ na gbe pampers nọ. Abi? Igbo wa vbe nọ ha viọ ne ọ viọ ne vbe toilet. Ọ wa viọ ne ọ wa vbe ye jọ ne ọ wa viọ ne vbe toilet, ọ wa kie shower yan ẹn. Abi? No be lie. Wa vbe shower yan, ọ ni iyeke, iyeke. Yes, sir. Uwẹ wa vbe iyeke ni te.